Kui ma peaksin välja tooma, milline matk mulle kõige rohkem 3 aasta jooksul meeldis, siis see ei ole väga lihtne ülesanne. Iga matk oli täiesti erinev. Meil oli matkasid, kus me olime põlveni lumes, õues oli -15 kraadi. Me käisime matkadel, kus oli +30 kraadi ja ainukene nagu meeldiv hetk nii-öelda oli, kui sa said vahepeal jääda kuskile varju seisma ja natukene vett juua. Ja kindlasti, mis mulle jäi väga hästi meelde, sest ma ise ei saanud sinna kahjuks minna, oli matk Pedassaarel, kus kõik inimesed viidi siis Salmistult üle kummipaatidega Pedassaarele. Seal tehti matkaring, lõunasöök ja uuesti toodi paatidega Salmistule tagasi. Et see oli matk, mida ma tean, et on väga paljudele jäänud meelde. Kui me hakkasime planeerima matkasid, siis kõige keerulisem osa selles oli alguses inimeste kaasamine. Kindlasti olid meil esimesed 3-4 matka, kus meie partnerid võib-olla natukene mõtlesid, et mis see endast kujutab. Ei olnud keegi varem sellist asja teinud meie valdkonnas ja alguses oli väga keeruline saada seda järjepidevust siis oma partnerite poolt. Olgem ausad ka tegelikult oma tiimi poolt. Et harjutada seda sisse, et me iga kuu viimasel pühapäeval lähme üheskoos siis kas rabasse, metsa, kuhu iganes, et see oli kõige keerulisem olukord. Matkasarja mõju meie enda tiimile oli see, et me saime olla väljapool tööaega omavahel koos ja samas ka suhelda oma partneritega. Kui me alustasime matkasarja, siis esialgne nägemus võib-olla või mõte oli hoopis teine kui see, mis lõpuks välja tuli. Pean silmas just seda, et kui me alguses kutsusime oma partnereid matkama, siis pärast mitu kuud matkamist me jõudsime juba selleni, et tekkis tunne, nagu me oleksimegi oma sõpradega taaskord ühel matkal. Kokkuvõtvalt võib öelda 3 aasta kohta 20 matka, 500 matkajat, 5-6 000 kilomeetrit ja ainult rõõmsad näod. Meie ja meie partnerid oleme väga rahul ja kindlasti kohtume varsti.